Wie hieren Frooe Bootschoft met Albert Friesen. De frooe Bootschoft es daut Evangelium, daut Nationen äwa de gaunze Welt Jesus kjanen lieren. Paulus sajcht en Efeesa 4, Varsch 31: Woat nich mea betta un fuchtich äwa eenaunda un vesoacht junt nich. Hieet opp to schrieen un to beleidjen. Lot von soo waut nuscht mea sennen. Soo Paulus sajcht to de Efeesa, see sellen loosloten von Bettanis un von Wut aun un sellen nich eenen aundren rechten un veuadeelen. Un see sellen opphieren met aundre Menschen äwa utschrieen. Soo, hee sajcht eefach to de Efeesa, daut saul nich mank an sennen. Wiels mank Kjinja Gottes jehieet daut nich. Soo, wäa en daut Läwen läwen deit, daut es noch nich een wadajebuarna Mensch, sonda dee läft noch unja de Wut, unja de Bettanis, sonda de Bettanis haft dän to hoolen. Un de frooe Bootschoft es oba, daut wie nu nich mea en daut Läwen brucken, sonda wie sent loos von daut, wiels Paulus sajcht, lot von soo waut nuscht mea sennen. Soo, un daut es en onse Läwes nenjekomen. Soo, wiels de Heilje Jeist haft ons daut wajchjenomen. Soo, oba de Froag es eefach, woo steit dien Läwen? Woo steit dien Läwen met Gott? Soo, un woo hast du Jemeenschoft met eenen aundren? Ooda woo veheltst du die eena met eenen aundren? Soo, daut es foaken leicht utbrellen un rechten dän Näakjsten un beleidjen dän aundren un dän aundren utschrieen. Soo, oba Jesus well haben, daut wie nich sellen doonen. Wie sellen daut eefach loosloten un no am jäwen. Wiels hee haft daut opp sikj jenomen un hee haft daut aum Kjriez betolt. Un hee well ons waut Goodet jäwen. Un hee well ons Säajen jäwen, daut wie dän Säajen uk wieda jäwen aun onse Frind un onse Nobasch un onse Fiend. Soo, hee haft dän Säajen utjeschett un hee well uk haben, wie sellen dän wieda jäwen. Wie sellen nich daut Schrieen, daut Bettanis un nich beleidjen dän aundren, daut sell wie nich wieda jäwen. Wan wie daut wäm jäwen sellen, daut sell wie am jäwen, wiels hee haft daut aum Kjriez betolt. Jesus, wie danken die, Jesus, jo, daut du hast eefach aules betolt, daut du hast Bettanis, daut du hast Wut, un daut du hast Beleidjen, aules betolt. Du hast betolt uk noch, daut wie aundre Menschen utjeschräajen haben. Du hast aules opp die jenomen. Ekj bäd eefach, vejeff ons, wan wie benudd bennen jeläft haben. Wie wellen eefach oppkjikjen no die, Jesus, un eefach Menschen säajnen, soo aus du dien Säajen hast raufkomen loten opp mie un opp de aundre Menschen, soo well wie disen Säajen uk wieda jäwen aun aul onse Nobasch. En Jesus sien Nomen. Amen. Dit wia Frooe Bootschoft met Albert Friesen. Wan jie Froagen haben, kontaktiet am unja de Numma +595 982 425 856.